Salut tout le monde, ici JM. Aujourd'hui, je vais vous parler de l'application Dictionnaire qui se trouve sur votre Mac, mais qui n'existe malheureusement que pour des mots en anglais ou en japonais. Et je vais vous montrer comment rajouter un dictionnaire français au dictionnaire. Donc, juste que ce sera un dictionnaire assez ancien, pas trop, je sais plus exactement de quelle année ça date, c'est pas encore trop ancien, mais. Ne vous attendez pas à trouver tous les nouveaux mots des nouveaux dictionnaires. Donc, vous allez dans la description, il y a un lien de téléchargement. Vous téléchargez le fichier qui va vous donner ceci, c'est-à-dire Dictionnaire Académie Française 1935. Donc voilà, ça date de 1935.pkg. On double-clique dessus. Ça va nous ouvrir ça. Alors, mon ordinateur est en néerlandais, c'est normal, c'est parce que je suis belge, donc je l'ai mis en irlandais pour me faciliter le truc, mais vous inquiétez pas, donc vous faites suivant ici, hop, installer, moi je vais pas le faire vu que c'est déjà installé, vous faites tout ça, il va vous l'installer et ensuite vous faites terminer et ça va vous fermer cette fenêtre. Ensuite vous allez dans l'application dictionnaire et on voit qu'ici on a une nouvelle option, dictionnaire de l'Académie française. Alors vous aviez déjà Wikipédia que vous pouviez utiliser. Mais si on a vraiment un dictionnaire, donc si je tape un mot, mettons un bête mot maison, voilà, on a bâtiment, servant de logis, etc. etc. Avant, si j'avais ça, ben, je tombais là-dessus. Donc voilà, c'est un dictionnaire francophone, français, de l'Académie française, comme vous voyez ici. Et donc ça s'intègre complètement à l'application dictionnaire, ça c'est vraiment bien, c'est pas un dictionnaire à part, c'est vraiment dans votre dictionnaire. Et donc voilà, c'est plutôt intéressant. Donc voilà, c'est tout pour cette vidéo. N'oubliez pas de vous abonner, de laisser vos commentaires et d'appuyer sur le petit pouce bleu qui était vert avant, qui se trouve ici pour dire que vous aimez la vidéo. Voilà, et nous on se retrouve bientôt pour une prochaine.